A ver, ¿qué voy a agarrar yo? Ay, no, ¿ahora qué quiere este? Y ahora es el papá del niño. ¿Y qué va a querer? También que me cae corto esa coca que se llama Jarrito. Oigan, ¿qué onda con el Viva 100? ¿Por qué me odia tanto? Y también no soy una coca, ¿eh? Porque eres bien presumido. No es cierto, yo no soy presumido. Ay, y luego que vino una nueva manzana. Ay, no, y esa manzana no está como muy cuco, muy loco. ¡Ey, manzana! ¡Ey, tú, otra manzana! No me estés diciendo loco, yo no estoy loco. Nomás que soy el más poderoso de este mundo. Y si sigues diciendo que estoy loco, te voy a destruir con mis poderes de manzana. Creo que por primera vez estoy de acuerdo con la manzana esta, que me odia, por cierto, porque esa otra manzana sí está como muy Oye, papá, ¿hoy qué quieres hacer? No sé qué podamos hacer hoy, el día de hoy. También ¿que a qué hora se va a ir este señor? Nah, no hay nada que se me antoje. Mejor ya voy a cerrar el refrigerador. Y a lo mejor me compro algo en la tienda. A ver. Hola, para quien no sabe quién soy, me presento. Mi nombre es... A ver, ¿cuál? Del Monte. Mi nombre es Del Monte. Casi te llamas. ¡Ey, no te estás riendo! Bueno, ya, perdón, es que me dio risa, perdón, no me aguantó la risa. Ay, también que ya quiero que ese limón se vaya, porque desde que llegó ese limón, no he dejado de cantar, no, me enfado. ¡Ey, Del Monte, bájale, eh! Si te metes con mi amigo Limón, te metes conmigo, ¿eh? Sí, yo también estoy de su lado. Aunque siempre el Limón me confunde con un limón gigante porque me parezco. Ay, eso sí te parece a un limón gigante. Ay, no, ahora sí, cruzaste la línea. Ay, ya, chicos, no estén peleando por mí. Además, ese chile me cae gordo. Ay, ¿por qué? Es que siempre me andas acusando de mis canciones. Pues es la verdad, sí cantas bien feo. Ay, no, ya va a empezar, no, ya va a empezar el refrigerador de los locos. Ay, no es igual que Tomate, bien llorón. Ay, no, si tienes razón, manzana, digo, si llora también, ay. Ey, Chile, no vuelvas a hacer llorar a mi amigo. Pues es la verdad, canta bien feo. ¿Y sabes qué? Tú también estás bien feo, pareces un chile podrido. Eso te pasa. Ya no voy a llorar porque ya te veo llorar a ti. Eso te pasa por acusarme. Ay, ya, mejor ya cálmense que yo ya me quiero dormir. Sí, por cierto, ¿por qué no te presentas con el refrigerador? Bueno, sí. Bueno, yo me presento, mi nombre es Salsa. Mi nombre es Salsa. Yo también me presento, mi nombre es Jarritos, aunque ya se ve en mi etiqueta cómo me llamo. Yo también me presento, aunque ustedes ya lo sepan, mi nombre es Limón. Y el chile que está llorando se llama pues chile. Yo también me presento, mi nombre es Papa. Y yo también me presento, mi nombre es Manzana Roja Oscuro. Y yo soy el ser más poderoso del mundo. Mejor no le hagan caso, está bien cucu, bien loco. Dije pues, que si me sigas diciendo loco, te iba a eliminar con mis poderes. Pues ni me da miedo porque tú ni tienes poder, estás bien loco. Y saben, yo también me presento, mi nombre es Naranja, aunque Limón me confunde por un limón gigante, solo porque soy verde. O sea que no eres un limón gigante. No lo soy, así que deja de llamarme limón gigante. Ay, yo pensé que si eras un limón. Bueno, yo también me presento porque no me he presentado. Bueno, mi nombre es Huevo. ¿Y quién se le ocurrió poner un huevo en el refri? No sé. Me pusieron aquí, aunque yo no debo estar aquí. Además, ay, no, hace bien mucho frío. Ay, me agarró el frío. Hola, yo también me presento. Mi nombre es Aguacate. ¿Y por qué te ves como partido? Pues así estaba desde que me compraron en el súper. ¿Súper? ¿Qué es el súper? Ay, Limón, ¿cómo no vas a saber qué es el súper? Es un lugar grande donde ahí hay muchos alimentos. ¿Y hay limones como yo? No lo sé. No lo sé si hay limones como tú. Posiblemente. Oigan, ya dejen
de hacer llorar a mi amigo. Estoy de acuerdo con la manzana esta verde. Sí, ya dejen de hacer llorar a ese limón que ya me harta sus lágrimas. Ya me está hartando de que esté llorando. Ya, perdóname, limón. Bueno, sí te perdono. Ay, ¿qué pasa, Costeña? ¿Por qué estás enojado? Es que ese otro que no me acuerdo qué nombre se llamaba, me cae cortísimo porque no nada más ando de odioso y molestoso. Ay, no es cierto, yo no ando de molestoso y odioso. Tú eres bien exagerado. Bueno, ya, dejen de pelear. 10 horas después. Ay, espero que aquí todos que están dentro de mí, espero que ya se callen, porque no, ya me quiero dormir, ya es noche, a ver. Ay, no, ya es noche, yo creo que ya debíamos de dormir, ¿no, chico? Sí, es cierto, Aguacate tiene razón, ya debemos de dormir, ya es muy noche. Ah, sí, yo creo que sí, ya deberíamos de dormir. Bueno, yo ya me voy a dormir. Buenas noches. Bueno, sí, ya nos vamos a dormir. Espero que nadie me moleste. Bueno, sí, espero que no venga un humano a abrir el refrigerador, porque si lo abre, lo destruiré con mis poderes de manzana. No, manzana roja oscuro. Hasta en las noches estás bien loco, no. No. ¡Que ya te dije que no me digas loco! ¡Yo no estoy loco! Sí estás loco. ¡Que no! ¡Que sí! ¡Que no! ¡Que sí! ¡Que no! ¡Ay, ya dejen de pelear! Yo ya me quiero dormir. Ay, no, ya, cálmense. 1 hora de estar peleando después. Bueno, ya no vamos a pelear solo porque yo ya tengo sueño. Sí, yo tampoco ya no voy a pelear, pero mañana sí vas a ver, ¿eh? Bueno, mejor ya durmamos, a ver. Ay, no. ¿Quién abre el refri a esta hora? No. No dejan dormir a gusto. Sí es cierto, no dejan dormir a gusto. Ay, no, sí es cierto. ¿Quién me abre a esta hora? No. Ya es bien noche y me están abriendo y yo ya me estaba durmiendo. A ver si cierra rápido el refrigerador. Hijo, mañana... mañana me ayudas en acomodar el refri. ¿Cómo que acomodar? No me digan que otra vez nos van a cambiar de lugar, ¿no? ¿Cuántas veces nos van a cambiar de lugar? Ay, la primera vez que a nosotros, los nuevos, nos acomodan. Ay, no. Aquí vamos de nuevo. A ver, Mini Manzana, a ver si nos ponen juntos. Sí, es cierto, Limón, a ver si nos ponen juntos. Ay, lo bueno que ya cerraron el refrigerador, porque ya todos nos vamos a dormir. A ver, yo también voy a dormir.